Пӱӱл Россияның архив службазына 100 чыл толча. Республиканың национальный архиві тізең 90 чылын таныхтапча. Ағаа чарадып, Кадышевтің адынаң культура кінінде аарлап честеділер архив тоғынҷыларын, ветераннарны. Республика пазы Виктор Зимин тархынны хайраллапчатхан специалистернің улуғ тоғызын таныхтаан. Тӱзімніг істенчеткен улусха аарластығ паза алғыстас пічіктерін читірген. Оларның кӧп сабазы национальный архивтің тоғынҷылары полчалар. Пайрам хоостыра пу кӱн архивисттер паза Хакасияның учёныйлары чоннар аразындағы наука-практикалығ конференцияда араласханнар. Ағаа хоза музейде чапсых кӧзідіг азылған. Пӱӱн азылча пістің музейде, национальный музейде, ол 300 чыл полча пістің полицияға, Россиядағы полицияға. Аннаңар пістің национальный архив піске пирче ол иргі документтерні. 19 векте полған полиция, аның документтері, ол тадар чоннаңар. Пу тусха теере республиканың архив чыындызында чӱзер муң пічік чыыл парған. Оларда город-аймахтарның чуртазы таныхтал парған. Иди туған-чағыннарны, улуғларны таап аларға сағынчатхан улусха хабас пирчелер архив материаллары. Пенсия итчеткен чон, чир сурығларын пӱкчеткен республика чуртағҷылары архив тоғынҷыларынзох айланчалар. Оларның аразында тізең финансисттер, историктер, статисттер, педагогтар даа парлар. Че полғаны ла архив киринҷе ӧнетін ӱгредігліг. Пу тоғыста істенчеткен тоғынҷыларны пайрамнаң алғыстапчабыс. Пик хазыхтығ, часкалығ полыңар, тоғыс чолыңар азых ползын.